Lakhain ko ratrok Duarbakri constituency ki parlo Dehuri Kudam Singnar arong along kido Arnamlangso alangsun along an Karbi Anglong Motorcycle Club Thihek pen KAMC hin pen Chipatir Piponsi Crazy Block Ride Surihnira in ko ratrok ki paman pon Lason si KAMC atum nang vek bom bang bom si Duarbakri constituency ki parlo pon apar Dehuri Kudam Singnar arong along an nang liroklo La solong an parta nangkahumri alam theke lapuhenlo number silake long kresia block chihumri lapnangji lapen humri dam lapsi ke onglo lapen ke number hini right for safety awareness number ke thom helmet chiku vernangji number pli kangri kangkrang pen kongtilong vekderri number 4 ke vek lapen kache thabdun abangta helmet chiku veknangji number 3 anti drugs lapen number 3 cleanliness mate ke pangthir number nerkep plantation mate ke somasai tame dengpon athe ke lanchot kalisi upper dehuri kudam singnar arong along mat ke klong dungpi ingdeng ke thom alangsun amen lake arnamlangso alangsun dehuri kudam singnar arong pen kahilo masap so kilometer ner kep an bagdo jilan nasi adim lang mi pik ing thir jer langsun stame lapen aliralon do pik bangso dimalong kapre ka tum tame nang kilang tum pinang an wangrin tilo nasi bangso arnamlangso langsun along mission of cyclong japan ki theke ding tumta ardi nang pidun pen mission ki joy kelang phan varsai long ponte pusi hada ahwarara tumpen aning che thepon explore dia moto pe kurang nang paling dulu dan Arnamlangso alangsun lalu jo dan ya hilang fan ke nang itu apar dahuri pen kilometer 15 ke pak tulang ke tawar ke lapu lang roy pinang kabang di kapen trekking lang nang ko kapen dan tawaran bang ke tawaran abela trekking lang nang ko lo kami trekking na bang kami lapen Karbi Anglong mountaineering tapi mountaineering itu bisa atum kami dan nangkahumri kami kami ada ini tuh Karbi atum kami Hong Kong gitu loh news report Karbi Anglong live